Mbuo bieqc daaih nyei nor, mbuo lorz dorngx yiem jienv liuz aeqv, mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm maaih deix gong-bou oix taan bun mbuo. Hnangv nor, bung zingv mangc gaax maaih kaeqv mienh nyei fai, mv maaih kaeqv mienh yaac mv maaih kaeqv janx orqc. Buatc wuov, gauv mbuo, gauv nyaam mbuo i hmuangv, duqv maaih qangx caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Nor ninh mbuo yaac mv zeiz kaeqv mienh, nor mbuo yaac mv zuqc zipv ninh mbuo, daaih benx mbuo ganh jiu-baang mienh hnangv. Ok, nor se gorngv yie piatv haaix dauh nor mbuox oc. Haiz gorngv Ann yaac daaih nor fai? Ann mv gaengh taux naaiv orqc. Ok. Hnangv nor nor, dangh mbuo daaih buangh ninh. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux orqc, gapv hnyouv daux gaux, jiez gorn mbuo nyei leiz-baaix. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, nyungc-nyungc yiem baamh gen goiv yienc jienv mingh. Ih ndorm yie mbuo jiez gorn oix buoqc zaangc Ziouv, yie mbuo yaac haiz maaih dorngx hniev hnyouv camv haic. Yie mbuo duqv zipv fienx taux yie mbuo nyei mienh muoz doic, lengc jeiv nyei yiem Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv caux Taiv Guoqv, buangh zuqc mv baan mbiungc-nziaaux gengh seix nyei yaac ciouv nyei, zoux bun maaih mienh zuqc ndortv maengc, zoux bun maaih mienh maiv biauv maiv dorngx yiem, zoux bun mienh lui-houx ndaeqc-ndorn nyei, mv maaih yietc yiemc lui-houx nqaai daaih zuqv, zoux bun maaih deix huaax jienv mingh lorz buatc ganh nyei auv-jueiv zuqc nie opv jienv mv maaih maengc, zoux bun mienh liemh zeih dangx hnangv donx, zoux bun mienh maiv biauv maiv dorngx yiem, liemh maiv dorngx hitv, liemh maiv dorngx souv, maiv dorngx bingx mbiuc. Ziouv aac, yiem mv norm lungh ndiev gengh aqc haic bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo nyei mienh muoz maaih deix gengh zuqc kouv haic, nyiemv yaac maiv haih nyiemv. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo camv haic. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, lengc jeiv nyei ih ndorm, bun Ziouv nyei korv-lienh nyei buoz piun taux mv deix zuqc kouv nyei mienh, mv deix doh naanc nyei mienh, bun Zaangc Diex ganh nyei en nzie taux buonc-buonc mienh, laangh laangz mienh, norm-norm mungv norm-norm saengv, zuqc wuom yiemx nyei mienh, zuqc ndau opv daic nyei mienh. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ganh fingv lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc gengh cueix haic, mv baac dongh kaux yiem Ziouv, duqv zoix yungz jiex yiem Ziouv Tin-Hungh, nduqc nyungc bun yie mbuo maaih lamh hnamv yiem mv norm seix zaangc hnangv. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv nyei ziangh hoc, yie mbuo tov jangx taux yietc zungv mienh muoz-doic, juix ninh mbuo bun Ziouv Tin-Hungh, yaac juix ih ndorm yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc nyei nzung bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx yie mbuo njiec nzingx hnyouv nyei fu-sux Ziouv, baaix zaangc Ziouv, yaac tengx yie mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv taux yie mbuo ndongc haaix duqv longx. Ceng Ziouv taaih Ziouv oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie naaic nzunc gaax dauh dauh baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei oc. Mbuo yietc zungv oc, mbuo yietc zungv souv jiez sin. Mbuo mbaix buoz, mbuo longc nzengc hnyouv taaih Ziouv, ceng Ziouv, bun mbuo nyei nzung taux Ziouv nyei nza'hmien. Benx Ndaang Nyei Qiex. Aengx baaux nzung nor. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Dongh Ziouv nyei Singx Lingh buangh yie nyei maengc, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu. Yie baaux nzung ceng, yie baaux nzung ceng. Aengx baaux nzung cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih a'hneiv longx haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih a'hneiv longx haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Aengx baaux nzung cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih a'hneiv longx haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih a'hneiv longx haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh, Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh, dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih a'hneiv longx haic. Aamen. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maaih hatc maaz hlo haic. Norm ziouc mbuo souv jienv hnangv nyei baaux. Tin-Hungh nyei oix fim. Tin-Hungh nyei oix fim gauh camv jiex yietc zungv, bun ninh nyei zinh ndaangc, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnamv ceng Ziouv Yesu. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu oc. Haa^le^lu^yaa. Norm zoux yietc zungv zueiz njiec duqv. Jiex mingh mbuo fongc horc. Tov Zanc Ninh Gorx tengx mbuo daux gaux fongc horc. Daux gaux fongc horc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh hlo haic, Tin-Hungh ziangh jienv yaac caux yie mbuo ih zanc caux yie mbuo naaiv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo hmuangv doic. Maaih deix zoux gong, maaih deix lorz nyanc lorz hopv, yietc zungv yiem Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo jangx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei en hlo haic. Zanc yie mbuo gapv zunv, gapv hnyouv, gapv eix, dongh yie mbuo sienx mangc maiv buatc nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh ziangh jienv maaih yiem ih zanc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, caux yie mbuo jiez gorn fongc horc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Yie zuqc buangh Tin-Hungh gong-buoz fai? Yietc zungv souv jiez sin oc. Jiex mingh wuov diuh, mbuo baaux, hitv dangh mbuo baaux 2001 theme song, bun yie jangx taux 2001 wuov mangc gaax mbuo yietc zungv yiem haaix oc. Mbuo zorqv daaih hnamv gaax mbuo yiem haaix. Yie jangx zuqc norm ziangh hoc yie Kuv Jaang daaih naaiv norm jiu-baang jiez gorn, jorm hnyouv yie hiuv duqv gorngv naaiv mbuo nyei daauh hnyangx, mv zeiz gorngv daauh hnyangx lorqc, mv baac yie se daauh nzunc mingh domh mienh wuic. Yie jangx zuqc wuov zanc Buv caux jienv wuov Bruce caux jienv Ceng Youz wuov norm ziangh hoc, lomh nzoih mingh zoux gong yiem wuov zoux staff. Yie jangx zuqc yiem wuov ndiev, mbuo jangx taux naaic wuov ndiev worship hall wuov, yiem wuov ndiev hall naaic mingh taux wuov jiex ninh mbuo ndiev baan nyei dorngx wuov, mienh yiem buangv nzengc. Buangv nzengc. Fu'jueiv nor dorh fu'jueiv nyei guanh wuov zungv buangv nzengc, fu'jueiv yaac camv gau. Weic haaix diuc yie gorngv taux naaiv? Yie yaac jangx taux mbuo naaiv jiu-baang fih hnangv nyei, buangv nzengc, zungv maiv dorngx zueiz, maaih deix zuqc norm baav la'baaix naaic zuqc souv naaiv ga'hlen. Yie jangx zuqc jiu-baang mienh gox, yie gorngv naaiv se jangx zuqc jiu-baang mienh gox ninh mbuo se guaax hnyouv daaih lauh aqv, ninh mbuo zuqc zunh doz gorngv taux. Yie hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zoux ga'nyiec nyei gong, zien nyei naaic daaih Ziouv heuc mbuo zoux. Mv baac mbuo yiem naaiv buonv deix jiu-baang mbuo yaac zuqc, mbuo faix jienv njiec naaic gengh hnamv daaih mv zeiz aqv. Mbuo oix zuqc mangc gaax hnangv nor haih hlo mingh wuov ndaangc. Mbuo buonv deix jiu-baang henv naaic, mbuo cuotv guoqv naaic, yie hnamv daaih mbuo yaac henv jienv faaux aqv. Liuz yie jangx taux, yie sienx gorngv mbuo jiu-baang mienh gox ziex sic mienh, mbuo yietc zungv jiu-baang zuqc baav naaic mbuo nyei za'eix naaic zoqc nyei oc. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac hiuv nyei, mbuo nyei za'eix jomc, mbuo mv haih hnamv mv tong cuotv, mv haih cuotv za'eix hnangv nor zoux. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo maaih dauh maaih za'eix nyei. Weic zuqc haaix diuc yie jangx zuqc wuov zanc ninh mbuo jiez gorn jangx nyanc norm la'baaix dorngh. Jiez gorn ninh mbuo oix maaic, janx oix maaic. Liuz mbuo zungv norm ziangh hoc naaic mbuo zungv haiz kouv gorx, yietc zungv kouv gorx. Naaiv mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor fungc zoux, mbuo mingh haaix zoux la'baaix. Jangx zuqc wuov jiex nduqc ndau, jangx nyei Skyway wuov, mangc gaax, zungv hnangv nor maaic, maaic mv ndutv. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mbuo yietc zungv daaih taux naaiv baaix dorngh, mbuo daux gaux. Yie sienx gorngv yietc zungv buonc-buonc mienh nzuonx mingh daux gaux weic naaiv norm ziangh hoc. Mbuo hnangv naaic nor zoux, hnangv nor cuotv, Tin-Hungh ganh, Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Yie sienx gorngv mv nzunc naaiv mbuo buangh zuqc mv baac fih hnangv nyei. Mbuo nzuonx mingh mbuo dauh dauh, norm buonc-buonc mienh, mbuo lungh ndorm jiez sin mbuo daux gaux, yie hiuv duqv mbuo daux gaux. Mbuo nyanc lungh ndorm mbuo daux gaux, nyanc lungh aanx mbuo daux gaux, nyanc lungh hmuangx mbuo daux gaux, mbuo bueix njormh mbuo zungv daux gaux. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, biei biaa nzunc naaic, mbuo jangx jienv, Ziouv aac, haaix nor haih duqv cong-mengh daaih bun mbuo, hnangv naaic nor haih hiaangx faaux. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv naaic, mv zeiz gorngv, o, accident. Ziouv Yesu zorqv mbuo daaih, Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo daaih yiem jienv Seattle naaic accident naaiv. Yie sienx gorngv mbuo naaiv Seattle naaic mienh buangv nzengc. Mbuo mienh ganh, ninh mbuo mv hiuv Ziouv, ninh mbuo mv haiz jiex fai ninh mbuo mv hiuv fai, mbuo mv mingh taux mingh maan jienv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo taux Ziouv fai, Mbuo hnangv haaix nor haih nauc duqv ninh mbuo daaih? Orqc, yie sienx gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo dauh dauh daux gaux taux naaiv nor, bun jiu-baang mienh gox ciev sic mienh mv fai haaix dauh cuotv za'eix daaih. Yie sienx gorngv mbuo haih mingh wuov ndaangc, weic zuqc mbuo dongh diuc hnyouv daux gaux hnangv wuov nzunc wuov nor, daaih hnangv wuov ndunh, hnangv duqv leiz-baaix dorngh wuov nor. Duqv leiz-baaix dorngh naaic se hnangv janx gorngv naaic se miracle. Yie mv gunv haaix dauh hnangv haaix nor gorngv, mv baac naaic gengh miracle. Naaic Ziouv Tin-Hungh ganh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo duqv naaiv naaic se weic Ziouv Tin-Hungh. Yie sienx gorngv Ziouv yaac oix dorh mbuo mingh wuov ndaangc, aengx bun Seattle ga'nyiec ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo ngaengc jienv mv gaengh sienx wuov deix, ninh mbuo oix daaih joih mbuo. Mv zeiz mbuo nyei za'eix, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Aamen nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo baaux dongh diuc hnyouv. Jangx jienv mbuo dongh diuc hnyouv oix zuqc daux gaux, tov Ziouv bun cong-mengh. Yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh eix. Cingx jorm hnyouv juangc jienv zunc Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv longc ndie mienh cingx. Aengx baaux zuqc da'yietv wuov diuh dongh diuh hnyouv. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu se Ziouv njaaux nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo haih horpc fiem dongh eix. Cingx jorm hnyouv juangc jienv zunc Ziouv nyei kuv fienx, dongh Ziouv benx ziangh bun mbuo zoux nyei gong. Dongh hnyouv fu-sux Ziouv longc ndie mienh cingx taaih Tin-Hungh. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu gengh maiv hungh hec zoux. Saadaan oix daaih hoic mbuo sienx Yesu nyei mienh, daaih zuiz nduoh zoux hnyouv hlo mbuo oix gunv mienh, daaih ganh guaix maaih zipv mienh kuinx nyei waac, zungv lorz sienx fim zoux, naaic se caeqv zaanv nyei gorn-baengx. Dongh diuh hnyouv yiem Yesu yaac oix zuqc zaanv naaic. Maaih douc ganh nyei za'mienh yaac zipv mienh kuinx mbuo, zuqc daux gaux doqc Ging-Sou yaac ei jienv zoux, yaac ngoic eix tov Singx Lingh daaih tengx mbuo, dongh zoih bun Singx Lingh njiec jienv cingx taaih dongh diuh hnyouv. Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh aac, yietc zungv zueiz yietc duqv. Ndaangc mbuo jiez gorn mangc taux hengx douh nyei gong, oix jaa deix waac taux a'jang zanc dorh mbuo hnamv taux nyei jauv. Ndaangc ninh gorngv deix waac, ninh duqv caux yie yiem ga'nyiec juangc jienv Taan deix za'eix, yie buatc zanc jiez gorn hietv hnyouv hnangv mbuo ziex dauh hietv hnyouv nor, taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun, mienh lunx wuov baan, mbuo heuc ninh mbuo mienh lunx nor, ninh mbuo mv nangc oix, ninh mbuo oix mbuo heuc ninh mbuo benx young adults. Zeiz nyei, jiu-baang mienh gox jiex daaih norm leiz-baaix naaic njiec yaac hnyouv mun jienv taan bun mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun, jiez gorn maiv, mv daan mv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix hnangv, mv baac ninh mbuo maaih deix yaac mv mingh haaix ndau zoux leiz-baaix, maaih deix mingh nyei caux Janx, mv baac mv mingh nyei yaac gauh camv. Hnangv nor jiu-baang mienh gox yaac hietv hnyouv nyei, mv norm hnyangx-gorn yie mbuo duqv caangh laangh taux gorngv oix dingc nyaanh daaih hnangv haaix nor zunh kuv fienx bun mbuo buonv-deic nyei mienh lunx mienh. Liuz nor, leiz njiec yaac tengx jienv cuotv za'eix taux gorngv mbuo qiemx zuqc longc nyaanh mbu'ziex daaih hnangv haaix nor jiez gorn. Hnangv naaic jiu-baang mienh gox caux jiv sic mienh duqv daux gaux yaac caangh laangh taux hnangv haaix nor lorz za'eix daaih ceix mbuo nyei jiu-baang gauh camv se dongh wuov gorngv Janx waac nyei leiz-baaix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv gorngv yiem naaiv hnyangx-ndiev mbuo caangh laangh jienv caangh laangh jienv mingh, hnamv daaih bieqc ndau wuov siang nyaanh daaih liuz hnangv haaix nor jangv Tin-Hungh nyei kuv fienx cuotv bun mbuo buonv-deic juangc laangz nyei mienh, nziex mv zeiz mienh mv baac mienh lunx mienh gorngv Janx waac nyei caux jienv. Se a'hneiv zanc yaac guaax hnyouv, mbuo ziex dauh yaac caux jienv guaax hnyouv. Naaiv se benx mbuo jiez gorn daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo hnamv daaih siang-hnyangx nor mbuo haih cuotv nyungc baav za'eix. Laengz zingh mienh muoz nyei daux gaux waac bun 8 hlaax 9 hlaax nyei gong, tov zuiz haih duqv zoux ziangx. Ih hnyangx nyei gong maaih camv yiemc haic, dongh wuov oix taan bun mienh muoz. Hnangv nor mv haih zorqv yietc zungv daaih zoux yietc nzunc taan. Yie oix bun nqoi zoux i borqv. Ih ndorm yie kungx gorngv taux ndau wuov ceix mienh lunx bieiv zeiv horqc, weic zuqc naaiv gengh benx horqc, ndau wuov benx ndau wuov nyei horqc dorngh, benx 4 hnyangx nyei ndau wuov Ging-Sou horqc. Mbuo ceix mv baan ndau wuov mienh lunx mienh nyei bieiv. Liuz yie oix gorngv deix taux naaic, liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix yie daaih dorh mbuo mingh mangc taux duqv njaaux Ging-Sou ziangx liuz, bieqc mienh laangz mingh buangh mienh muoz, 48 norm jiu-baang. Mv laaic gorngv haih duqv mingh ndongc naaic go, mv baac duqv mingh buangh 48 norm jiu-baang. Hnangv nor, ih ndorm nyei taan nyei jauv, taan nyei gong se hnangv yie gorngv nor benx ndau wuov nyei i borqv. Daauh borqv nor mbuo mangc taux Tin-Hungh tengx mbuo dau yietc norm mbuo nyei daux gaux waac duqv liepc norm ndau wuov siang jiu-baang yiem Hà Nội. Weic zuqc ih jaax hnoi mienh lunx mienh njiec mungv camv, njiec mungv lorz nyanc lorz hopv camv, daaih liuz njiec mungv daaih maaih deix doqc sou, maaih deix zoux gong, gauh camv zoux gong liuz ninh mbuo mv nzuonx mingh ndau wuov ganh nyei buonv mungv fai buonv laangz aqv. Hnangv nor mienh lunx mienh jiez gorn njiec mungv camv liuz aeqv, tengx mbuo, ninh mbuo nyei dongh hnyouv gorn yaac tengx jienv nzauh heix daux gaux daaih lauh nyei. Ih zanc maaih norm mbuo mienh nyei siang ndau wuov jiu-baang bun taux mienh lunx mienh wuov deix duqv jiez gorn yiem Hà Nội. Nor dangh yie oix bungx deix fangx bun mbuo mangc. Liuz jiex mingh yie lengc jeiv nyei gauh camv oix gorngv taux ndau wuov mienh lunx bieiv horqc fai mienh lunx nyei bieiv zeiv horqc. Bieqc wuov norm leiz-baaix daaih dorh mbuo mingh mangc dongh wuov Mbi wuov bung duqv mingh buangh nyei. Hnangv nor nor zuqc bun nqoi zoux i norm leiz-baaix. Ndaangc mbuo jiez gorn yie dorh mbuo mangc deix taux weic haaix diuc ndau wuov Ging-Sou horqc ninh mbuo funx gorngv naaiv benx da'faam baan Ging-Sou horqc. Da'yietv baan se dongh zanc fin, fin-saeng mbuo, yunh hiaang mbuo, saeng-uv mbuo, yie mbuo mingh ceix nyei da'yietv baan horqc saeng dongh naaic guanh. Aengx jiex mingh da'nyeic guanh nyei horqc saeng yie mbuo mingh ceix se maaih 38 laanh. Maaih ndau wuov nyei, maaih deix canh zeiv fai ndau wuov nyei zeiv mienh. Naaiv da'faam baan ndau wuov mv maaih zeiv mienh aqv, weic zuqc yie mbuox ninh mbuo gorngv, oix zuqc haih mienh nzaangc longx, haih mienh waac longx, cingx daaih haih bieqc duqv mv kang horqc. Mv zeiz nor ninh mbuo mv haih benx naaic doqc sou yaac doqc mv mingh, aav dangh saaix nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac saaix mv duqv. Liuz ninh mbuo lorz gau, mv haih lorz mv duqv wuov canh zeiv wuov fingx fai mbuo heuc ndau wuov zeiv mienh, kungx mbuo ganh Iu-Mienh, se maaih 42 dauh. Ninh mbuo zien-zien nor 44, mv baac maaih deix ndau wuov mv haih daaih, weic baengc nyei jauv, weic hmuangv doic nyei jauv, maaih i dauh mv haih daaih liuz nor maaih 42 laanh. Weic haaix diuc ndau wuov nyei koi Ging-Sou horpc? Mv duqv mbenc jienv hnangv nor, mv baac setv mueiz daaih buatc Tin-Hungh nyei za'eix ganh hnangv nor benx cuotv daaih bun naaiv guanh horqc saeng duqv bieqc daaih za'gengh hoqc benx ndau wuov Ging-Sou horqc nyei sou horngh. Bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei qaqv ndongc haaix maaih lamh longc. Weic haaix diuc ndau wuov nyei Ging-Sou horqc oix zuqc liepc cuotv yiem Janx-Zei Guoqv ceix mienh lunx mienh nyei bieiv? Mbuo buatc yiem naaiv mbuo nyei Meiv Guoqv deic-bung mbuo lorz mv duqv mienh mingh hoqc Ging-Sou aqv. Mv gunv mbuo haih bun scholarship buangv nzengc ninh mbuo, ninh mbuo yaac, mbuo mv haih noic mv duqv mienh mingh. Taiv deic, Janx-Laauv deic-bung mbuo bun scholarship buangv nzengc yaac mv maaih mienh mingh hoqc. Mv baac Janx-Zei Guoqv mv gunv mbuo tengx deix baav hnangv, mbuo buatc ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic. Hnangv nor mbuo mangc deix taux Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Ging-Sou nyei waac ndongc haaix maaih qaqv. Liuz dangh yie daaih dorh mbuo mingh mangc taux ndau wuov ih ndorm oix taan nyei gong. Hnangv nor mbuo mangc ndau wuov Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic haic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbong-fim caux mbong-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Mbuo mouz laanh mienh yiem lungh ndiev mienh gengh qiemx zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nangh. Tin-Hungh nyei waac yiem jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau yaac longc waac. Tin-Hungh nyei cong-mengh yaac benx cuotv daaih benx waac. Ih zanc duqv fiev njiec daaih bun mbuo doqc yaac benx Tin-Hungh nyei waac, benx Ging-Sou nyei waac. Jiex mingh mbuo aengx hiuv duqv gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 caux 17 yiemc, Tin-Hungh nyei waac nangh, maaih lingc maaih qaqv hnangv haaix nor tengx duqv mbuo baamh mienh. Weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc hiuv Ging-Sou? Weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou gauh ndo? Weic zuqc douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. 17 yiemc, hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mbuo jiu-baang duqv jiez gorn zoux kuv sic. Mbuo nyei jiu-baang gengh mv dingh liouh nyei jorm hnyouv dengv taux haengh douh nyei gong. Ih zanc mbuo maaih haengh douh nyei gong bieqc Janx-Zei Guoqv mv dingh liouh hnyangx-hnyangx nyei se gauh camv aeqv, benx mbuo jiu-baang zoux nyei gong. Oix bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv benx mbuo yietc zungv juangc jienv. Dongh 8 hlaax yie mingh nzuonx daaih zoux nyei gong se mv zeiz yie ganh zoux. Mbuo jiu-baang dengv, jiu-baang maaih buonc ceix, jiu-baang maaih buonc daux gaux weic. Yie mingh wuov ndaangc zoux gong hnangv, mv baac nqa'haav daaih benx yietc zungv jiu-baang dengv nyei gong. Mbuo cingx daaih ndo wuov zoux duqv mingh. Ih hnyangx mbuo jiez gorn 4 hnyangx nyei Bible College, 4 hnyangx nyei Bible training bun taux mienh lunx mienh nyei bieiv. Naaiv se weic jiu-baang zoux nyei gong. Nor yie dorh mbuo mingh mangc taux da'yietv se ndo wuov Hà Nội mbuo mienh siang jiu-baang. Yie mingh taux wuov nyei ziangh hoc ninh mbuo ih zanc mv dauh ndo wuov nyei Janx fin-saeng naaiv ninh nyei mbuox heuc Maeqc, fin-saeng Maeqc. Ninh benx Janx-Zei. Ninh oix yie mingh zunh doz bun ndo wuov ninh mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc gauh camv naaic benx mienh lunx mienh, liemh mienh buatc miuc-ziex fingx dongh wuov lunx deix wuov, ninh mbuo zorpc jienv zoux leiz-baaix yiem ih zanc norm dorngx. Ninh oix yie mingh taan Ging-Sou yiem wuov. Hnangv nor yie zunh doz benx Meiv Guoqv waac liuz aeqv, ninh faan benx ndau wuov Janx-Zei waac, ninh hiuv duqv Meiv-Gau waac mbiaangc gau lorqc, mv dauh fin-saeng hiuv duqv Meiv-Gau waac longx gau. Hnangv nor ndau wuov nyei leiz-baaix hnoi zoux i nzunc leiz-baaix, daauh nzunc leiz-baaix aqv, ndau wuov nyei caux jienv zorpc jienv Janx jiex mingh, tov zuiz. Liuz aeqv, ninh mbuo maaih 8 laanh mienh lunx mienh oix jiex wuom nyei leiz, liemh jienv mbuo mienh aeqv, 10 laanh. Maaih 10 laanh mienh lunx mienh oix jiex wuom nyei leiz. Fin-saeng Maac yaac, fin-saeng Maeqc yaac oix yie maaih buonc tengx jienv mienh lunx mienh jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor maaih ndau wuov mv deix buo dauh m'sieqv dorn, maaih ndau wuov siec dauh m'jangc dorn, mbuo mienh i dauh wuov mv yiem naaic, hitv daaih dangh yiem daaih ndau wuov ziux fangx bun. Hnangv nor aengx caux jienv ninh mbuo taan Ging-Sou liuz aengx caux jienv Janx fin-saeng dorh mv deix mienh lunx mienh jiex wuom nyei leiz. Njiec aanx aeqv, caux naaiv mbuo mienh nyei siang-jiu-baang. Mv gaengh maaih leiz-baaix dorngh gaav jienv Janx nyei dorngx longc jienv benx siang-jiu-baang. Ninh nyei mbuox heuc Guei Sen. Guei Sen ninh nyei m'sieqv dorn heuc Muic. Ndau wuov nyei ninh mbuo i hmuangv, Guei Sen youz yietc dauh duqv doqc Ging-Sou yiem Janx nyei Ging-Sou horqc cuotv daaih, kov hoqc doqc ziangx cuotv daaih. Ndau wuov nyei ninh mbuo i hmuangv dorh naaiv guanh mienh lunx mienh liepc mv norm ndau wuov siang-jiu-baang yiem naaic Hà Nội. Liuz zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nor maaih wuov Wuonh Sen, dongh wuov zuqv lui siqv nqa'haav nqaang wuov, mienh muoz jangx duqv nyei. Ninh yietc dauh Tin-Hungh gengh goiv yienc ninh nyei maengc, Tin-Hungh gengh tiuv ninh nyei maengc. Ninh jiex daaih wuov ninh zoux ga'naaiv zoux waaic nyei jauv waaic camv haic, ninh gorngv cuotv zingh ginx bun mbuo buatc camv gau. Ninh yietc dauh buov in zoux waaic, ndau wuov nziaauc nyei jauv, nyungc-nyungc waaic nyei, ninh buonv-sin naaic maaih tattoo camv nyei. Ninh zoux ziex nyungc daaih gengh waaic gau. Liuz ndau wuov nyei butv in daaih lorz mv duqv jauv cuotv, setv mueiz daaih yiem naaic Hà Nội nyei tengx mienh guangc diuv guangc in nyei Janx lorz buatc ninh daaih, dorh ninh mingh guangc in, dangx in. Ninh gengh mingh yiem wuov, ninh gorngv gengh kouv gau, guangc in dangx in naaic ninh nyei doic maaih ziex dauh caux jienv mingh, maaih deix ndau wuov diev mv duqv daaih biaux cuotv nzengc. Ninh ziex nzunc naaic daaih biaux cuotv, ninh mbuo caa jienv ninh yaac hlo henv gau, caa jienv ninh yiem wuov, mv bun ninh biaux. Ninh borngz taux hingh ninh nyei in. Liuz ih zanc aeqv, dorng jaa daaih fungx maengc bieqc Ging-Sou horqc. Ninh hoqc jienv Ging-Sou yiem naaic Hà Nội gu'nyuoz. Ninh nyei mauv oix hoqc ziangx Ging-Sou liuz aeqv, haih maaih buonc duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic patv daanh baah la'haaix zoux ziex nyungc. Ninh yaac dorng jaa daaih. Naaiv ninh yietc dauh yaac jorm hnyouv, jorm hnyouv haic ndau wuov nyei oix bun Tin-Hungh longc. Mv dauh mienh nyei maengc gengh ndau wuov benx yongh in gueiv, Tin-Hungh tiuv daaih hnangv. Aengx jiex mingh wuov dauh wuov heuc Li, Li dauh m'sieqv dorn benx ndau wuov dauh, haih benx dauh dauh mbuo mienh nyei m'sieqv dorn fai yiem yie hiuv daaih hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou bieqc da'faam hnyangx aqv. Ndau wuov aengx maaih yietc hnyangx ninh hoqc Ging-Sou dorngx aqv. Maaih zingh nyeic, Tin-Hungh bun zingh nyeic ninh ndau wuov mborqv piano liouc nyei, baaux nzung yaac kuv muangx nyei. Ninh mbuo tengx jienv dorh nzung. Liuz jiex mingh wuov mbuo nyei mbiaauc bung wuov dauh Lai Jiem fin-saeng oc, benx Taiv deic dongh hnyouv gorn nyei chairman, duqv caux jienv yie mingh njaaux Ging-Sou, tiuv jienv njaaux Ging-Sou bun deix mienh lunx mienh. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo buatc ninh mbuo maaih mienh lunx mienh ganh jorm hnyouv ndau wuov dorh nzung. Mienh lunx mienh ninh mbuo maaih zingh nyeic yiem naaic ndau wuov Hà Nội nyei leiz-baaix naaic ninh mbuo ganh dorh nzung. Ninh mbuo yaac zoux duqv longx gau. Naaiv caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc ndau wuov nyei Ziouv Tin-Hungh gengh maaih orn-lorqc haic. Mv laaic duqv gorngv maaih norm hnoi ndau wuov mbuo mienh nyei siang-jiu-baang haih duqv liepc jiex yiem naaic Hà Nội. Naaiv se mbuo mienh ndau wuov maaih i dauh youz, yie mbuo tengx ninh mbuo ndau wuov jiex wuom nyei leiz. Ninh mbuo daaih yiem, ninh mbuo zorqv zoh za'eix longx nyei, mingh zorqv wuov mingh maaiz janx nyei zoh. Ih zanc ninh mbuo maaih zoh hnangv nor, bun zorqv wuom dapv jienv naaic, yiem naaic gu'nyuoz biauv gu'nyuoz loh, yiem naaic ninh mbuo nyei domh biauv gu'nyuoz. Liuz aeqv, ndau wuov tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz yiem naaic. Wuov, wuov haav mbiaauc bung wuov dauh wuov Yunh Hiaang se benx mbuo mienh nyei bieiv, mbuo mienh jiu-baang, yietc zungv mbuo mienh jiu-baang yiem naaic North Vietnam, ninh benx da'yietv bieiv ginv daaih mangc taux mbuo mienh nyei jiu-baang. Ninh yaac caux jienv maaih buonc caux yie mbuo mingh yiem naaic. Mv deix biaa dauh sieqv mbuo mangc, mbuo mangc fangx hnangv nor, mbuo daaih laaic Janx-Zei weic zuqc ninh mbuo mienh mueic daaih hnangv Janx-Zei nor. Mv baac mbuo mienh mv deix naaiv ninh mbuo yiem wuov jiex mbong njiec mungv daaih, ndau wuov lorz nyanc lorz hopv liuz aeqv, ndau wuov zorng-zuqv nyei jauv tiuv nzengc aqv. Mienh lunx mienh daaih hnangv Taiv deic nor, yiem ziex norm dorngx njiec mungv daaih, ninh mbuo daaih zorng-zuqv nyei jauv, zoux hmien nzaatv hmien nzueic lo haaix, zoux ba'ndoqc nquaix nzueic lo haaix, ziex nyungc daaih tiuv jienv benx janx, benx janx jienv mingh. Hnyouv se mienh. Hnangv nor, haiz korv-lienh haic ninh mbuo njiec mungv daaih nor, za'naaic piatv mv duqv ndau wuov da'nqaang mingh hoqc mienh waac, mv duqv mingh caux domh mienh mbuo yiem wuov jiex laangz, wuov jiex mbong. Hnangv nor maaih leiz-baaix dorngh daaih liuz aeqv, bun ninh mbuo duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yie naaic gaax ninh mbuo deix biaa dauh mienh lunx mienh, Meiv Guoqv maaih houh saeng camv nyei. Se gorngv maaih haaix dauh oix ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih Meigaa deic-bung longc zoux auv nor, ninh mbuo laengz daaih nyei fai? Ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv jatv, ninh mbuo se gorngv maaih mienh mv nqemh longc ninh mbuo nor, ninh mbuo oix daaih nyei. Ok, nor, ndau wuov nyei, ndau wuov nyei, maaih jauv nyei. Liuz ziangx liuz yie mbuo dorh ninh mbuo mingh nziaauc hopv ga'fei. Mienh lunx mienh naaic ninh mbuo oix hnangv nor. Mienh lunx mienh ninh mbuo oix mbuo maaih jauv baeng ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo, maaih buonc caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo nyienz nqemh, zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Yie daaih mv maaih zingh nyeic zoux mv deix, mv baac mbuo wuonh sen fin-saeng mbuo maaih mv deix zingh nyeic. Lai Jiem fin-saeng mbuo i hmuangv maaih zingh nyeic caux ndau wuov mienh lunx mienh jiu tong. Hnangv nor mingh taux wuov yie mbuo aengx caux ninh mbuo nyienz nqemh lo haaix, zoux ziex nyungc nyei. Liuz ndau wuov hopv ga'fei lo haaix, mienh lunx mienh ninh mbuo oix hnangv nor. Naaiv se yiem mungv gu'nyuoz, mienh muoz-doic mingh nziaauc ninh mbuo duqv. Mbuo naaiv za'gengh yiem wuov ninh mbuo nyei capital city, dorngx dauh nzueic, dorngx dauh nzengc gau, ndau wuov nyei kouv nyei dorngx, dongh faaux mbong. Bieqc norm leiz-baaix yie daaih ndau wuov bun fangx mbuo mangc. O, faaux mbong nyei jauv gengh se mv nzunc mingh duqv go mingh duqv kouv gau. Naaiv se benx njien-youh orn-lorqc nyei, mienh muoz-doic mingh nziaauc duqv nyei oc, mingh mangc ninh mbuo duqv nyei. Daaih hnangv yiem Meigaa deic-bung zungv corc gauh longx gauh nzengc mbuo yiem nyei dorngx lorqc. Mv nzunc dorh mbuo mingh mangc taux bieiv zeiv horqc. Bieiv zeiv horqc. Gorngv taux ndau wuov mbuo heuc youth leadership training, mv baac actually benx ndau wuov benx school, benx ndau wuov Hanoi Bible College nyei ndau wuov horqc dorngh zipv, mv guanh horqc saeng mingh, benx ninh mbuo nyei horqc saeng mi'aqv. Yiem meih mbuo zaaix bung wuov, dinh hnoi mbuo maaih qangx taux Hà Nội nor, mbuo dauh dauh zungv oix zuqc mingh taux naaic weic zuqc naaiv benx yie mbuo jiez gorn longc ceix bieiv zeiv, mbuo ceix i guanh jiex daaih i torngx horqc saeng wuov daaih yiem ih zanc norm dorngx. Liuz aeqv, mbiaauc yiem naaic ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh nqa'haav nqaang wuov ninh mbuo nyei Hà Nội Bible College, yiem naaic nqa'haav nqaang, dongh wuov mbuo buatc fangx yiem mbuo nyei mbiaauc bung wuov nzaangc faix nyei gorngv Hà Nội Bible College nor wuov, ninh mbuo longc naaic da'nyeic nzangh, da'faam nzangh, ndau wuov nyei i nzangh biauv benx ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc. Mba'hnoi wuov, dongh hnyouv gorn mingh koi bieiv zeiv wuic wuov, daaih yiem zanc norm dorngx, dongh wuov Janx mingh gorngv nyauv ninh mbuo wuov, daaih dongh yiem zanc norm dorngx. Mv kang ndau wuov nyei bieiv zeiv horqc gengh aqc duqv nyei, yie gengh buatc Tin-Hungh ganh zoux gong hnangv. Mv deix Tin-Hungh ganh zoux gong nor mv haih benx mv duqv, gengh mv haih benx mv duqv. Da'yietv, mbuo hnamv taux ndau wuov nyei lorz nyei zinh nyaanh mingh koi mv kang horqc naaiv zungv camv gau. Mbuo qiemx zuqc longc 37, 38 cin nyaanh. Ziangh hoc nangv nyei bun mbuo lorz. Mbuo ganh nyei jiu-baang ndau wuov fongc horc nyei, dongh hnyouv gorn fongc horc nyei yaac mv gaux. Aeqv, Tin-Hungh ganh bun ziex norm dorngx lengc jeiv nyei Singapore, Singapore nyei jiu-baang tengx mbuo 10000 lengh. Yie fiev fienx mingh mbuox ninh mbuo gorngv naaiv Tin-Hungh longc mbuo dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic maaih ziex norm dorngx gapv daaih aqv, setv mueiz daaih taux yie cuotv jauv wuov hnoi, laengz zingh ndau wuov mission nyei guanh, ndau wuov m'sieqv dorn guanh ninh mbuo aengx tengx deix nyaanh daaih liuz aqv. Yie nyei daux gaux waac yie yaac mbuox mbuo gorngv, yie sienx gorngv taux yie cuotv jauv nyei ziangh hoc nyaanh oix duqv nzoih weic zuqc naaiv benx Ziouv nyei gong, mv zeiz mbuo nyei gong. Za'gengh hnangv nor, dongh yie cuotv jauv norm leiz-baaix nyaanh duqv nzoih nzengc daaih. Maiv hiuv duqv yiem haaix daaih, mv baac Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ndau wuov mingh taux wuov nyei ziangh hoc nor, yie daaih funx jienv gorngv mingh benx ndau wuov youth leadership training, mingh train ninh mbuo mienh lunx mienh benx bieiv yiem jiu-baang gu'nyuoz hnangv. Mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zungv maaih za'eix aengx gauh longx naaic, aengx dorh naaiv guanh horqc saeng bun ninh mbuo duqv bieqc ndau wuov nyei Hà Nội nyei Ging-Sou horqc. Hà Nội Ging-Sou horqc naaic mv zeiz hungh hec. Meih oix zuqc doqc ziangx ndau wuov nyei high school 12 nzangh. Liuz meih oix zuqc mingh saaix, saaix duqv liuz cingx daaih duqv bieqc, saaix mv duqv nor mv duqv bieqc. Mv baac mbuo mienh, daaih yie taan fangx bun mbuo mangc, mbuo mienh camv gau maaih deix koqv hoqc sienx Ziouv daaih, da'juov nzangh yaac mv duqv hoqc, 12 nzangh yaac mv duqv hoqc, aengx gorngv aengx heuc ninh mbuo saaix nor daaih mv haih saaix mv duqv aqv. Mv zeiz la'guaih haih duqv bieqc. Aengx mingh taux wuov nyei ziangh hoc Tengx gorngv, naaiv benx yie sienx gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem Tengx nyei hnyouv. Tengx gorngv mbuox yie, mbuo oix zuqc caangh laangh. Naaiv 4 hnyangx nyei training, aav dangh hoqc dorng mingh nor, mbuo bun haaix nyungc piux ninh mbuo, mbuo bun haaix nyungc certificate ninh mbuo. Yie gorngv yie daaih mv duqv hnamv taux naaic, yie daaih kungx daaih mbenc daaih ceix ninh mbuo benx bieiv yiem jiu-baang gu'nyuoz hnangv. Ninh gorngv oix zuqc ndau wuov caangh laangh daaih fiev Memorandum of Understanding, ndau wuov nyei MOU daaih, gorngv Mien Family for Christ ceix nyei buonc naaic dongh haaix liuz aeqv, oix Hà Nội Bible College njaaux nyei buonc ndau wuov nyei juangc jienv ceix ninh mbuo daaih setv mueiz daaih aqv, oix bun ninh mbuo duqv bachelor degree. O, liemh zeih hnamv cuotv yie gorngv naaic hlang gau naaic hnangv nor haih, ndau wuov horqc saeng hnangv nor haih duqv. Baac ndau wuov ninh cuotv za'eix daaih caux jienv yie fiev memorandum daaih gorngv, yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo laengz mingh njaaux nyei dongh haaix norm horngc, haaix nyungc subject, haaix nyungc subject, haaix nyungc subject, fiev nzengc deix subject njiec daaih. Liuz aeqv, zengc njiec nyei ndau wuov bieqc Ging-Sou wuov bung aeqv, Hà Nội Bible College nyei fin-saeng bieqc daaih tengx jienv njaaux. O, hnangv nor naaic za'gengh longx haic. Liuz aeqv, zorqv mv deix ndau wuov yietc zungv fiev nzengc njiec daaih liuz aeqv, mbuo mingh ceix nyei buonc aeqv, dongh haaix nyungc aeqv, ndau wuov nyei ninh mbuo Hà Nội Ging-Sou horqc nyei fin-saeng ceix nyei buonc dongh hnangv nor, naaiv caux juangc jienv ndau wuov nyei benx cuotv mv deix za'eix daaih. Naaiv mv deix naaiv yietc zungv benx bieiv zeiv nyei mienh yiem wuov, ninh mbuo nyei zoux hlo nyei bieiv yiem naaic Ging-Sou horqc, yiem naaic ninh mbuo nyei jiu-baang, yiem ninh mbuo nyei gorn zaangc maaih ziex yiemc nyei bieiv zeiv. Caangh laangh setv mueiz ziangx daaih liuz aeqv, ndau wuov njiec mbuox mv zeiv ndau wuov nyei MOU gorngv Mien Family for Christ zoux nyei gong caux Hà Nội Bible College zoux nyei gong. Ih zanc dauh naaiv ninh mbuo nyei president fin-saeng Maac, fin-saeng Maac, ninh mbuo nyei Hà Nội Bible College nyei ndau wuov president duqv caux jienv caangh laangh liuz, njiec sou, njiec sou daaih ninh mbuo zoux nyei buonc aeqv, dongh haaix yie mbuo zoux nyei buonc dongh haaix. Dongh wuov yie nyei mbiaauc bung dauh benx ndau wuov ninh mbuo jiu-baang nyei president. Jiex daaih wuov yie mbuo mingh tov sou koi wuic, koi cai-doix wuic wuov bangc dauh fin-saeng, fin-saeng Saanx yiem yie nyei mbiaauc bung wuov dauh, zaaix bung wuov dauh, ninh benx ndau wuov Ging-Sou horqc nyei bieiv. Jiex mingh wuov dauh Lai Jiem fin-saeng, div Yesu Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem Taiv deic, ninh benx ninh mbuo nyei chairman. Yiem naaiv ndau wuov jiez gorn njaaux nyei ziangh hoc nor, zoux leiz-baaix bun ninh mbuo deix domh fin-saeng cuotv daaih gorngv waac, orn hnyouv horqc saeng mbuox ninh mbuo duqv hiuv taux gorngv, meih mbuo duqv zipv nyei mv nzunc fuqv naaiv gengh dongh wuov mv zeiz baamh mienh hnamv duqv zaaic nyei. Gengh benx Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh bun taux mbuo Iu-Mienh, dongh mv duqv bieqc sou, mv duqv kauv hoqc hlang, cuotv seix daaih ndo wuov nyei goix ndiangx-gorn nyanc ndiangx-dueiv nyei mienh, hnangv haaix nor haih duqv maaih buonc bieqc taux naaiv ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc. Ninh mbuo nyei fin-saeng Maac mingh zunh doz mbuox horqc saeng taux ninh mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic yiem naaiv norm kauv hoqc nyei jauv. Liuz yie aamx wuov ninh mbuo nyei mission. Yie aamx ninh mbuo nyei Hanoi Bible College nyei yietc norm mission daaih gorngv duqv longx gau. Ninh mbuo gorngv yietc norm ninh mbuo nyei mouz deic se to glorify God by training leaders to serve the church and proclaim the gospel to the community. O, yie buatc gengh ninh mbuo nyei mission, ninh mbuo nyei mouz deic gengh gorngv daaih nqaengc nyei, aeqv, ninh mbuo zoux nyei gong yaac za'gengh hnangv nor, ceix mbuo gemh zuangx mienh gauh camv, ceix mbuo caux ba'miuh. Ih zanc nor ba'miuh guaix, ba'miuh guaix gorngv ninh mbuo yaac duqv bieqc daaih hoqc camv nyei, mv baac ninh mbuo mv duqv degrees, ninh mbuo mv duqv ndo wuov piux. Zoux haaix nyungc mbuo mienh gauh zoqc. Mbuo mienh ndo wuov yaac duqv ndo wuov nyei zipv piux, ziangx liuz duqv zipv piux benx fin-saeng duqv. Ninh mbuo zuqc porv mengh gorngv mienh nyei njaaux naaic maaih yietv maaih nyeic nyei, ndo wuov hnangv haaix nor njaaux, njaaux haaix nyungc, njaaux haaix nyungc, njaaux haaix nyungc, 4 hnyangx gu'nyuoz njaaux dorng naaic, horqc saeng duqv zipv haaix nyungc. Mienh nyei njaaux naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Mbuo ba'miuh nyei njaaux naaic, wuov guanh daaih njaaux nyungc, wuov guanh daaih njaaux nyungc, wuov norm gorn daaih njaaux nyungc, wuov norm gorn daaih njaaux nyungc. Yietc hnyangx mbuo duqv hoqc ziex nyungc, ziex nyungc, ziex kang nyei, mv baac mv maaih yietv mv maaih nyeic nyei. Yie mbuo mv haih funx bieqc gorngv ndo wuov ziangx liuz aeqv, hnangv Meiv-Guoqv waac gorngv equivalent, doix zuqc dongh wuov ninh mbuo Ging-Sou horqc nyei leiz fai ninh mbuo nyei requirement. Mv baac mienh nyei se doix jienv hnangv nor mingh. Hnangv nor ninh mbuo ciex daaih porv mengh bun Janx-Ba'miuh nyei horqc saeng, bun ninh mbuo taux guaix nyei jauv. Dongh gorngv taux Tengx, naaiv se dongh yie nyei mbiaauc bung. Mv dauh ndo wuov Tengx Muoc naaiv ih zanc ninh hoqc ninh nyei doctor, hoqc ziangx mi'aqv. Liuz ninh fiev ninh nyei dissertation. Ninh gengh maaih ndo wuov zingh nyeic longx haic, Tin-Hungh bun ninh maaih ndo wuov mbenc gong nyei jauv, management nyei jauv longx gau. Ninh mbuo i hmuangv yaac njiec buonv njiec qaqv dorh jiu-baang mingh zunh kuv fienx bun mbuo mienh, mingh ndongc haaix go yaac mingh. Ninh nyei nqox naaic ndo wuov gengh mv dingh liouh nyei faaux mbong, faaux mbong, faaux mbong mingh ndo wuov ceix mbuo mienh ba'miuh ziex fingx ziex fingx nyei jiu-baang. Ninh mbuo gengh hnamv haic mbuo. Mbuo mv bangc ninh mbuo nor, yietc nyungc mbuo yaac gengh mv haih zoux aqv. Za'eix la'haaix dorngx dauh yietc zungv dongh gorngv taux fiev memorandum wuov, ninh nyei za'eix cuotv daaih liuz caux jienv yie fiev daaih aqv, fungx mingh bun ninh mbuo deix domh fin-saeng zaah dimv mangc liuz aqv, njiec mbuox hnangv. Jiex mingh wuov dauh wuov fin-saeng Saanx, ninh yaac ndo wuov zunh doz bun taux horqc saeng, orn hnyouv horqc saeng. Ndo wuov nyei yie mbuo buoqc zaangc naaiv wuov Guei Sen fin-saeng caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn Muic, liuz wuov dauh wuov Lai Jiem fin-saeng nyei m'sieqv dorn Meix Cing, yie heuc ninh mingh tengx njaaux m'sieqv dorn, weic zuqc ndo wuov m'jangc dorn benx horqc saeng mv baac ninh mbuo nyei m'sieqv dorn caux jienv daaih, caux jienv daaih duqv hoqc nor, oix bun maaih buonc ceix ndo wuov m'sieqv dorn nyei jauv. Ndo wuov nyei, yie oix mbenc ziangh hoc daaih hnangv haaix nor puix deix Meix, naaiv mbuo nyei jiu-baang nyei Meix Fin haih duqv maaih buonc tengx jienv ceix deix m'sieqv dorn mv baac ziangh hoc mv gaengh haih puix ninh nyei schedule. Liuz mv nzunc nor Meix Cing mingh nor, yie heuc Meix Cing njaaux i norm houx-dauh. Da'yietv norm houx-dauh njaaux ninh mbuo m'sieqv dorn taux mbuo Giduc mienh m'sieqv dorn nyei maengc. Mbuo Giduc mienh benx m'sieqv dorn, mbuo horpc zuqc hinc haaix nyungc maengc? Dongh gorngv benx Yesu mienh nyei m'sieqv dorn wuov, horpc zuqc ziangh haaix nyungc maengc? Da'nyeic norm houx-dauh yie heuc ninh njaaux taux benx lingh wuonh bieiv nyei m'sieqv dorn. Benx lingh wuonh bieiv nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor dengv ninh mbuo nyei nqox, liuc leiz jiu-baang nyei gong, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Nor ninh ndo wuov mingh tengx jienv njaaux. Naaiv ndo wuov nyei, yie mbuo jiez gorn ndo wuov gapv doic zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, se duqv ndo wuov longc naaiv ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc nyei horngc gu'nyuoz ninh mbuo nyei classroom. Yiem naaiv mv gaengh hoqc naaiv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc hnangv mbuo buatc m'sieqv dorn zueiz yietc bung, m'jangc dorn zueiz yietc bung, naaiv pou-tong nyei oc. Mingh taux Janx-Zei Guoqv nor hnangv nor. Mingh taux Janx-Zei Guoqv zoux leiz-baaix nor, m'sieqv dorn ganh zueiz bung, m'jangc dorn ganh zueiz bung. Ninh mbuo daaih mv juangc jienv zueiz, mv nitv jienv, mv nitv doic. Mv baac hitv deix dangh nor, yie mbuo daaih ndau wuov aapv ninh mbuo mingh lorz doic gapv zunv nzengc aqv. Naaiv se horqc saeng 41, 42 laanh yiem naaiv. Aengx maaih dauh ndau wuov m'sieqv dorn nor, ninh nyei mbuox heuc Tien En. Maaih nduqc dauh m'sieqv dorn ndau wuov, ninh yiem Bắc Sơn ndau wuov nyei, nyingv wuov, nyingv njiec mbuo ndau wuov Gauh Saan naaiv nyei, Gauh Saan yaac hiuv nyei. Tien En benx nqa'haav laai wuov dauh yie mbuo zipv bieqc. Nqa'haav laai wuov dauh zipv bieqc, maaih mienh camv gau tov bieqc, yie mbuo daaih maiv haih zipv, maiv haih zipv, gengh maaih ziex bung ziex louc nyei tov bieqc. Maaih deix ndau wuov heuc daaih ndau wuov nyei tov yie yunh hiaang mv bun yie mbuo bieqc. Dangh baav tov ndau wuov yie nor nziex yie haih bun bieqc, yie yaac daaih oix zuqc ei jienv leiz maiv haih. Mv baac Tien En benx nqa'haav laai wuov dauh, weic zuqc Tien En dangh yie bungx fangx bun mbuo mangc. Ninh gorngv ninh mbuo haiz fienx zaih, naaiv benx dongh hnyouv gorn nyei dorngc, mv duqv tong fienx taux ninh mbuo nziouv, ninh mbuo haiz fienx zaih. Mv baac ih zanc nor ninh mbuo i hmuangv ninh nqox benx fin-saeng, ninh nqox naaic ndau wuov Janx-Zei, ninh auv se m'sieqv dorn. Aeqv, ninh mbuo dorh jiu-baang dorh ndau wuov nyei, dorh ndau wuov Janx-Zei naaic se Việt Nam oc. Janx-Zei naaic wuov Việt Nam. Ninh mbuo dorh Janx-Zei nyei jiu-baang. Ndau hnangv nor nor, ninh mbuo haiz, ninh nyei nqox yaac haiz maaih hnyouv oix mingh zunh kuv fienx bun mbuo mienh. Liuz ninh auv maaih buonc tengx jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz nor ninh mbuo yietv njaaux mv fai ninh mbuo nyei eix leiz se ninh mbuo nyei ziangh hoc nzengc dorh nyei jiu-baang nor, ninh mbuo oix bun Tin-Hungh longc ninh mbuo zunh kuv fienx bieqc mbuo mienh jiu-baang aqv. O, hnangv nor nor gengh lengc jeiv haic. Liuz yie mbuo zuqc make special exception bun Tien En yietc dauh m'sieqv dorn daaih zaih yietc hnoi mv bei, i hnoi nyei dorngx mv bei. Liuz mv baac mv haih fungc zoux bun ninh bieqc daaih. Ninh yaac guai gau, ndau wuov nyei, yie nyei exam bun ninh zoux naaic, ninh yaac zoux duqv ziangx, zoux duqv siepv nyei. Ninh make up deix ziangh hoc siepv nyei. Naaiv se benx ndau wuov horqc saeng wuov deix. Liuz horqc saeng caux jienv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn gapv zunv daaih ndau wuov aamx kuaaiv domh guanh nyei fangx bun mbuo mangc. Naaiv se dongh wuov ndaangc nza'hmien maengx wuov deix se gauh camv ndau wuov Janx fin-saeng nyei bieiv liemh jienv yunh hiaang yietc dauh div mbuo mienh, div mbuo mienh yietc daaih tengx jienv zipv mv guanh horqc saeng bieqc naaiv Hà Nội nyei Bible College. Nduqc nor taux hoqc nyei ziangh hoc, m'sieqv ninh mbuo i hmuangv i hmuangv oix zuqc zueiz jienv aqv, weic zuqc ninh mbuo juangc yietc buonv textbook. Ndau wuov nyei i hmuangv zueiz jienv ndau wuov juangc hoqc. Yie se gorngv mbuo mangc wuov, maaih deix mv gaengh duqv buatc report yie mbuox ndau wuov Steve deix ninh oix yienx yie fiev ndau wuov nyei mission nyei report. Kungx gorngv taux naaiv ndau wuov nyei Bible training nyei report hnangv. Ih zanc mv deix i hmuangv nza'hmien maengx naaiv, nza'hmien maengx mv deix ndau wuov nyei i hmuangv dongh mv dauh naaiv ninh nyei mbuox heuc Saeng En. Ninh, yie mv duqv maaih ninh nyei fangx, mv baac dongh yie mbuo bun laptop nyei ziangh hoc, ninh zipv laptop daaih nyiemv. Ninh gorngv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic kungx buatc mienh longc laptop, ninh mbuo ganh zungv mv duqv hluo jiex. Mv nzunc aeqv, bun yietc dauh horqc saeng duqv yietc norm siang laptop daaih. Maaih deix koi naaic laptop zungv buoz njuonv njuonv nyei koi, weic zuqc haiz hnangv haaix nor haih zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Ndongc duqv bieqc naaiv Ging-Sou horqc zungv peix fuc haic aqv. Peix fuc gau hnangv nor haih duqv bieqc Ging-Sou horqc. Aeqv, mv nzunc aengx duqv ndau wuov laptop daaih, gengh buoz njuonv njuonv nyei zungv maaih deix naaic haiz ganh mv puix yietc deix liemh hnangv haaix nor ndau wuov zipv. Liuz ninh ndongc haaix yaac oix gorngv deix laengz zingh waac, maaih ndau wuov laengz zingh waac nyei nor, ndo wuov nyei hnamv daaih bungx mv taux ninh nyei buonc, mv baac aa deix mbuox leiz njiec dapv jienv YouTube liuz, mbuo haih bieqc mingh mangc. Yie lorz duqv biei doic ninh mbuo gorngv laengz zingh waac bun mbuo. Aeqv, ninh nyei m'sieqv dorn, ninh m'sieqv dorn gorngv, yie mbuo Iu-Mienh m'sieqv dorn mv duqv qangx bieqc jiex horqc dorngh. Aeqv, kungx jangc dorn wuov deix duqv maaih buonc bieqc horqc dorngh. Aeqv, mv nzunc aeqv, duqv caux jienv ninh nyei nqox taux naaic Hà Nội daaih bieqc ndo wuov Ging-Sou horqc gu'nyuoz mingh zueiz jienv ninh nyei m'sieqv dorn yaac pei fuc gau. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn nyiemv, yie mv duqv ziux ninh mbuo nyei fangx. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc yie gorngv waac nyei ziangh hoc yie yaac caux jienv ninh mbuo nyiemv aqv. Buatc Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx bun ninh mbuo. Ninh mbuo daaih nyei mienh aah, mv zeiz hungh hec. Maaih deix ziangh muonz bieqc ndo wuov qiex ndaauv daaih, bieqc qiex ndaauv ziangh muonz lungh njang yiem ninh mbuo nyei dorngx daaih taux naaic Hà Nội. Maaih deix bieqc ndo wuov domh cie mv duqv, รถเมล์ mv duqv, weic zuqc nquin. Ninh mbuo mv bieqc gueix naaic gengh nquin haic, bieqc รถเมล์ naaic gengh nquin, ninh mbuo kouv gau. Aeqv, i hmuangv geh cie ndortc. Ninh nqox ndo wuov nyei niouv jienv cie ndortc, ninh auv zueiz nqa'haav. Ziangh muonz nyei daaih, ndo wuov duih mbiungc, norm qangx naaic duih mbiungc, daaih taux ndiev naaic ndorn ndaetc nzengc. Maaih deix daaih gau cie ndortc waaic. I hmuangv oix zuqc fongv cie ndortc, fongv faaux jiex mingh taux dongh wuov ninh mbuo zorc cie ndortc nyei dorngx, aengx mingh zuov Janx zoux gong daaih zorc ziangx cie ndortc, aengx geh jienv daaih. Ninh mbuo gengh daaih duqv go, daaih duqv kouv gau. Daaih taux daaih lui-houx ndorn ndaetc nzengc, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv nqaai nyei, weic zuqc duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun taux ninh mbuo. Wuov norm ziangh hoc mingh buangh ninh mbuo naaic, ninh mbuo nyei a'hneiv nyei hnyouv, ninh mbuo njiec nyei hnyouv, caux mbuo gorngv waac, caux mbuo qam naaic, mbuo gengh haiz ninh mbuo nyei mba'nziu dongz duqv seix gau, weic zuqc duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo. Naaiv benx mbuo nyei gong, muoz-doic, mbuo jiu-baang nyei gong. Mbuo jiu-baang njiec buonv, mbuo jiu-baang juangc jienv zoux, aeqv, bun mv deix horqc saeng haih duqv hnangv nor seix Tin-Hungh nyei mueiz. Naaiv se meih yie mbuo bun laptop nyei ziangh hoc, m'jangc dorn mingh hoqc longc laptop. M'sieqv dorn wuov deix ninh mbuo bieqc workshop caux Meix Cing. Ninh mingh njaaux ninh mbuo yiem naaiv. I'm really trying to get meih ndo wuov, meih fin hnangv haaix nor meih buonc duqv bieqc mingh caux jienv ceix mv deix m'sieqv dorn. Ninh mbuo gengh ngorc haic, gengh ngorc oix hiuv haic. Ninh mbuo zungv mv duqv qangx bieqc daaih hoqc. Mv nzunc aeqv, duqv bangc ninh mbuo nyei nqox duqv bieqc daaih hoqc, m'sieqv dorn ninh mbuo gengh ngorc oix hiuv gau. Ninh mbuo Ging-Sou horqc norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo maaih ziex guanh ziex guanh nyei hoqc. Liuz yie mbuo duqv longc nduqc nzunc jiez gorn wuov hnangv. Jiex mingh yie mbuo mv haih duqv longc Ging-Sou horqc nyei classroom. Yie mbuo zuqc, ninh mbuo bun yie mbuo longc ganh norm qongx. Ninh mbuo kouv hoqc zoux ziangx daaih, qongx ndaauv deix nyei. Mv baac daaih mv haih fungc zoux aqv, daaih oix zuqc longc naaic. Naaiv se qongx ndau-ndaauv nor, wuov se ziux nza'hmien maengx, naaiv se ziux nqa'haav maengx mingh bun mbuo mangc. Dongh naaiv zaaix bung mbuo buatc ndui-ndui naaiv, 40 lengh norm laptop. Laptop yaac dapv jienv wuov box wuov, laptop nyei box dongh naaiv. Wuov nyei wuov deix wuov mbuoqc maaiz duqv laptop bun jienv ninh mbuo liuz, nzuonx domh jauv naaic duih mbiungc haic. Buatc ninh mbuo gengh nzuonx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo ndo wuov zorqv laptop daaih an jienv i hmuangv nyei nza'hmien maengx. Oix ndorn ninh mbuo ndorn mv baac oix zuqc bun laptop ndo wuov nyei nqaai nyei, gengh goux duqv norm laptop longx gau. I hmuangv laengz nyunc diev juangv laengz nyunc bun mbiungc liemh mv baac oix zuqc goux longx laptop. Liuz yie mbuo maaiz mbuoqc, ndo wuov nyei yietc norm laptop caux yietc norm mbuoqc, aengx maaiz wuov mouse bun ninh mbuo. Nor ndo wuov nyei maaiz daaih bienh daaih bun ninh mbuo nyei ziangh hoc gengh maaih deix koi nqoi daaih mv hiuv duqv bungx ziec, zatv haaix norm ga'naaiv, zatv haaix norm dorngx bungx ziec. Maaih deix liemh gamh nziex mv muoqv, aav dangh caux bouc zatv zuqc dorngc mingh nor, nziex zoux zuqc ninh waaic fai. Maaih deix za'naaic nanv jienv wuov mangc hnangv liemh mv hiuv haaix nor zoux. Shock, siang gau, buatc mienh duqv longc hnangv mbuo mv duqv longc, mv nzunc naaic taux mbuo nyei buoz daaih nanv jienv wuov. Gengh norm ziangh hoc mienh muoz-doic buatc nor mbuo mv baac daaih ndo wuov nyei haih bieqc hnyouv ninh mbuo nyei laengz zingh nyei waac. Mv duqv siou m'deix fangx, weic zuqc yie maaih gong liuc leiz jienv gong yiem ganh norm dorngx, ninh mbuo bun laptop cuotv nyei ziangh hoc yie mv duqv siou m'deix fangx. Naaiv ninh mbuo koi nqoi daaih liuz njaaux horqc saeng hnangv haaix nor ndo wuov bungx ziec ninh mbuo nyei laptop. Daaih liuz aeqv, maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, kaav bangc maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng mingh tengx jienv, maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, Lai Jiem fin-saeng, aengx maaih yiem wuov nyei Janx-Zei Guoqv nyei, maaih i dauh mienh lunx mienh hiuv duqv computer longx nyei, maaih dauh mingh hoqc cuotv daaih. Liuz nor ninh mbuo tengx jienv ndo wuov set up Zoom, tengx jienv ninh mbuo mbenc ndo wuov Zoom daaih bun horqc saeng, weic zuqc bieqc 10 hlaax 1 hlaax nyieqc naaic ninh mbuo zuqc caux yie daaih hoqc Ging-Sou 1 hlaax nyieqc i nzunc yiem wuov Zoom. Liuz nor tengx dauh dauh horqc saeng mbenc ziangx ninh mbuo nyei Zoom bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo haih duqv longc. Wuov norm ziangh hoc gengh buatc ninh mbuo longc duqv jorm, longc duqv maaih mueiz gau. Yietv bungx ziec daaih buatc ganh nyei mbuox cuotv wuov, buatc ganh nyei mbuox cuotv wuov daaih hnangv, liemh zeih ndo wuov haiz hnangv nor, yie nyei mbuox cuotv naaiv computer daaih, yie nyei fangx cuotv naaiv computer daaih. Buatc ninh mbuo gengh maaih siang haic nyei mueiz, siang haic nyei jauv bun ninh mbuo. Liuz nor yie naaiv mingh hnyangx-hnyangx ndo wuov, leiz njiec oix zuqc tengx jienv mingh njaaux. Leiz njiec oix zuqc mingh tengx jienv njaaux ndo wuov ninh mbuo hnangv haaix nor longc ndo wuov ninh mbuo nyei computer. Nor yie hnamv taux dingc daaih gorngv lungh ndorm se hoqc 6 hnoi, lungh ndorm aeqv hoqc Ging-Sou. Lungh aanx nor oix zuqc njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor hoqc basic nyei ndo wuov longc, maaih camv nyungc nyei oix zuqc ndo wuov njaaux ninh mbuo longc bungx ziec bungx daic, simv gaeng lorz haaix, mborqv nzaangc lorz haaix, lorz waac lorz haaix, mingh haaix koi Ging-Sou, koi Ging-Sou daaih liuz aeqv, mbuo aengx dorh Ging-Sou mingh dapv bieqc benx PowerPoint lorz haaix. Mv deix naaiv maaih camv nyei oix zuqc longc 4 hnyangx gu'nyuoz njaaux ninh mbuo. Weic zuqc mv guanh naaiv mbuo yietv ceix duqv ninh mbuo daaih, ninh mbuo hoqc ziangx mingh nor, ninh mbuo mingh liepc jiu-baang aqv. Ninh mbuo mingh zunh doz, ninh mbuo mingh liepc jiu-baang, mingh ceix jiu-baang, dongh wuov meih caux yie mbuo mv haih zoux nyei gong wuov. Tin-Hungh bun mbuo mingh njaaux ninh mbuo, mingh ceix ninh mbuo jiex daaih liuz aqv, ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo cuotv mingh zoux nyei gong naaic, mbuo gengh zoux mv taux aqv. Aeqv, Tin-Hungh haih longc ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh longc mbuo nyei gong se mingh ceix ninh mbuo, ceix ninh mbuo daaih aqv, ninh mbuo jangv Tin-Hungh nyei gong mingh. Hnangv nor Janx-Zei Guoqv ih zanc aeqv, hiaangx maaih mienh corc sienx Tin-Hungh. Lamh deix ndo wuov nyei norm-norm leiz-baaix maaih mienh sienx Tin-Hungh. Ih zanc jiu-baang hiaangx jangv jienv mingh, dongh mv deix horqc saeng mbuo ceix daaih naaiv, ninh mbuo jiez gorn zoux nyei gong. Yie mv nangc bun ninh mbuo hitv kuonx. Lungh hnoi ziangh hnoi njaaux ninh mbuo hitv deix hmuangx naaic maaih exam. Norm, ninh mbuo maaih chapter exams. Yietc zaang sou ninh mbuo njaaux baac njaaux ziangx mingh nor, ninh mbuo oix zuqc mingh zoux ข้อสอบ, ninh mbuo mingh zoux exam. Bun i hmuangv i hmuangv juangc jienv zoux. Liuz yie zoux daaih hungh hec nyei bun ninh mbuo, pou-tong exam naaic mv bun mbuo mangc sou, mv baac yie bun ninh mbuo koi sou daaih mangc jienv dau, weic zuqc siang gau bun ninh mbuo. Pou-tong ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, muangx mienh zunh doz zunh doz ziangx liuz baac mi'aqv, mbuo zungv mv duqv fiev nzaangc. Mv nzunc aeqv, oix zuqc aapv ninh mbuo doqc sou, mv zeiz aapv doqc sou hnangv, oix zuqc aengx aapv ninh mbuo dau, dongh ninh mbuo hoqc jiex daaih nyei jauv wuov. Nor i hmuangv i hmuangv juangc jienv ndo wuov zoux. Maaih deix se maaih dieh bangc, maaih deix daaih ga'ndiev ndau naaic, daaih bueix naaic ga'ndiev ndau, zueiz naaic ga'ndiev ndau, bangc naaic ga'ndiev ndau zoux ninh mbuo nyei exam. Lungh hnoi hoqc, lungh muonz ninh mbuo zuqc zoux ninh mbuo nyei homework, zuqc zoux ninh mbuo nyei exam. Mv baac ninh mbuo jorm hnyouv gau. Zoux mv ziangx ninh mbuo zungv mv bueix. Zoux mv ziangx ninh mbuo zungv mv mingh zoux haaix nyungc. Gengh duqv qangx hoqc naaic, dongh naaic nyei longc hnyouv mv maaih lamh dorngx gorngv aqv, mienh muoz. Mv lamh dorngx gorngv aqv. Buatc ninh mbuo longc hnyouv nyei jauv gengh mv lamh dorngx gorngv aqv. Ndau wuov nyei maaih deix yie mbuox ninh mbuo, maaih kuaaiv oc. Yie mv zuqc naaiv mv bei. Ndau wuov nyei dongh wuov mbuo bun nyei, tengx nyei nyanc hopv wuov, daauh donx nor, tengx gorngv buatc ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic, oix maaih yietc norm ndau wuov nyei special dinner bun ninh mbuo. Daauh donx wuov tengx gengh mbenc daaih ndau wuov nyei maaih lai-nyungc camv nyei, maaih lai-nyungc camv nyei bun ninh mbuo nyanc za'gengh lengc jeiv nyei nyanc hopv nyei jauv nor, ndau wuov nyei yietc norm training naaic longc zuqc 5142 ndorn. Ndau wuov nyei mv baan nyei training, daan nyanc hopv nyei nyaanh, computer nor longc zuqc 27,000 lengh deix, wuov laptop wuov, daan nyanc hopv nyei longc zuqc 5000 lengh deix. Daauh donx nor ninh mbuo gengh duqv donx lengc jeiv nyei special nyei. Jiex mingh nor daaih ndau wuov nyei daaih maaih nyanc lorqc, daaih maaih gaux nyanc camv bun ninh mbuo nyei. Dongh wuov Tien En dongh wuov dauh, ndau wuov nyei ninh taux daaih zaih jienv dien, dongh zanc wuov dauh naaiv ndau wuov yiem Bắc Sơn, ninh nyei nqox benx fin-saeng. Ninh hiuv mienh nzaangc longx, hiuv mienh waac longx aqv. Ih zanc gengh hiuv duqv longx gau. Mienh nzaangc ninh yaac haih fiev duqv longx haic. Ninh tengx jienv faan nzaangc lorz haic nor, ninh bieqc daaih caux jienv hoqc. Ndau wuov nyei yie bungx ndortv kuaaiv fangx mingh, dongh wuov ninh mbuo i hmuangv juangc jienv zoux homework wuov, yie bungx ndortv kuaaiv fangx mingh. Se ndau wuov, ndau wuov mv duqv ziux kuaaiv fangx bun mbuo. Naaiv se benx setv mueiz ziangx nyei ziangh hoc yie mbuo aengx gapv zunv daaih aamx yietc kuaaiv fangx, benx ndau wuov domh zuangx nyei fangx. Hnangv nor leiz maaih ndau wuov i buo norm videos yie oix taan bun mbuo nor, mbuo juangc jienv mangc deix wuov videos, ninh mbuo horqc saeng gorngv nyei laengz zingh waac. Mbuo mangc daauh. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh zorqv yie. Naaiv se ndau wuov nyei Guei Nernh mbuo i hmuangv. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh zorqv yie taux yietc zungv yiem naaiv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic. Yie nyei mbuox se heuc zoux Zanh Guei Nernh. Naaiv nyei m'sieqv dorn heuc zoux Zeuz Kaeqv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun maaih naaiv norm horqc, bun yie mbuo i hmuangv duqv juangc jienv hoqc taux Ging-Sou nyei horqc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo laengz zingh fin-saeng mbuo, lai jien fin-saeng mbuo, Kaeqv Fuqv fin-saeng mbuo yietc zungv oc, duqv liuc leiz maaih norm horqc daaih weic bun oix ceix taux ndau wuov mienh lunx mienh nyei horqc hoqc daaih weic fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Yie mbuo ganh nyei banh zeic maiv maaih, mv baac Tin-Hungh bun banh zeic yangh gan meih mbuo yietc zungv dauh dauh gorx-youz, yietc zungv fin-saeng yiem naaiv norm guoqv. Meih mbuo za'gengh hnamv haic yie mbuo, meih mbuo maaih hnyouv korv-lienh haic yie mbuo. Yie sienx dingc gorngv naaiv norm hnamv se kungx maaih yiem Tin-Hungh yangh gan meih mbuo daaih hnangv. Yie mbuo duqv zipv duqv buatc taux dongh meih mbuo fungx daaih nyei zingh nyeic, maaic bun yie mbuo naaiv Dog Talk caux jienv yietc zungv nyanc hopv nyei jauv. Meih mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh daaih tengx yie mbuo za'gengh hlo haic nyei en. Weic naaiv yie mbuo maiv maaih haaix nyungc dapc ziec taux meih mbuo yietc zungv dauh dauh. Yie mbuo kungx baeqc waac tov Tin-Hungh ceix domh fuqv, ceix domh en liouc njiec bun meih mbuo yietc zungv dauh dauh duqv Ziouv nyei fuqv, yaac duqv Ziouv nyei en gauh camv jiex dongh meih mbuo fongc horc nyei njiec nqa'haav hingv. Ninh yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo hmuangv doic dauh dauh maaih baengh orn, maaih qaqv, njien-youh nyei yiem Ziouv. Yie mbuo laengz zingh meih mbuo fongc horc bieqc daaih tengx yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo zipv yie mbuo gengh haiz hnyouv za'gengh maiv haih doix duqv njiec, mv baac yie mbuo buatc Ziouv nyei en liouc gan meih mbuo daaih. Hnangv naaic, yie mbuo maiv haih maaih haaix nyungc nor, yie mbuo oix zanc-zanc yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo oix daux gaux weic meih mbuo. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx maaih i norm. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic longx hnyouv haic, laengz zingh haic taux Meiv Guoqv nyei fin-saeng, da'fin fin-saeng caux la'jiem fin-saeng caux yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov maaih hnyouv fongc horc zinh nyaanh bieqc taux naaiv Janx-Zei Guoqv lengc jeiv se benx fongc horc tengx yie mbuo naaiv baan nyei mienh lunx bieiv nyei horc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en weic zuqc yiem yie nyei ziangh maengc nor mv gaengh maaih yietc dauh fungx yietc norm computer bun yie mbuo, mv baac naaiv benx daauh nzunc mbuo zipv duqv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie se Dangc Cun Waa. Naaiv se yie nyei m'sieqv dorn. Laengz zingh, yie se benx Cun Waa nyei m'sieqv dorn. Yie se La'zeuc mienh, Zeuc mv naaic dingc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yie mbuo yiem Pienx Longh jiu-baang, Mbaux Lomh, Gauh Bangc Saengv. Laengz zingh Tin-Hungh, ndau wuov ih zanc yie mbuo i hmuangv oix juix deix waac laengz zingh taux yietc zungv mienh muoz-doic. Da'yietv, yie mbuo i hmuangv tov laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic daaih, yie mbuo tov laengz zingh taux da'fin fin-saeng caux ziex dauh fin-saeng maaih hnyouv guaax taux yiem mbong zaangc nyei gong-mienh fu-sux Tin-Hungh. Fin-saeng mbuo maaih hnyouv daux gaux weic norm horc daaih lauh, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi za'gengh koi duqv cuotv daaih, tov Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv fin-saeng mbuo maaih hnyouv guaax taux nyei, ninh mbuo maaih mv deix gong naaiv zungv mv zeiz yie zoux. Mv deix gong naaiv dongh jang wuov guei sien fin-saeng, guei sien mbuo i hmuangv zoux daaih. Ninh hoqc dorng Ging-Sou, ninh maaih zingh nyeic zoux mv deix gong. Naaiv yie zungv mv haih zoux. Liuz yie juix mv norm gong bun horqc saeng ninh mbuo ganh liuc leiz, ninh mbuo ganh ndau wuov tengx siou daaih liuz juix daaih bun yiem biauv bungx nor nqaengc nyei. Hiuv duqv mbuo nyei computer ninh zoux gong mv nangc fih hnangv fai se mv longc jienv aqv, bun mbuo haiz ninh mbuo nyei waac. Mangc gaax ninh mbuo nyei waac caux mbuo ndongc haaix doix. Ninh mbuo caux mbuo gorngv waac bieqc hnyouv nzengc, mv maaih yietc joux dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo gorngv mv deix naaiv mbuo nyei horqc saeng, jiu-baang, mv deix naaiv mbuo nyei gong. Ih zanc naaiv mbuo kov hoqc jiez gorn mingh ceix ninh mbuo 12 hlaax wuov, 12 hlaax wuov yie mbuo aengx mingh. Hnamv daaih 12 hlaax wuov laaix njiec yaac duqv caux jienv mingh, mingh ndau wuov nyei njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor longc laptop nyei jauv. Liuz oix orn hnyouv jiu-baang mienh muoz, naaiv benx mbuo nyei horqc saeng, benx mbuo nyei bieiv zeiv mbuo ceix. Haaix zanc maaih qangx caux jienv mingh nziaauc, mingh orn hnyouv ninh mbuo, mingh mangc ninh mbuo. 4 hnyangx gu'nyuoz se benx mbuo nyei gong. Ndau wuov nor setv mueiz nyei ziangh hoc oix laengz zingh mienh muoz yietc zungv mbuo tengx jienv njiec buonv camv gau, maaih deix lorz zinh lorz nyaanh, maaih deix cuotv jiex nyungc za'eix fongc horc zinh nyaanh, tengx jienv cuotv qaqv zoux fundraising camv gau, mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh se gauh camv aeqv, longc bieqc tengx naaiv mv deix mv baan nyei Ging-Sou horqc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz nyei orn hnyouv waac, mienh muoz yaac daux gaux. Yie sienx gorngv gengh bangc meih mbuo nyei daux gaux nyei qaqv, Tin-Hungh cingx daaih zoux mv deix mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo duqv buatc. Se gorngv mbuo mv maaih daux gaux nor, mbuo dongh mv deix longx haic nyei gong naaiv mbuo yaac mv haih duqv zoux. Ndo wuov, mbuo yiem naaiv mingh aengx maaih ih hnyangx dorng mingh nor aengx maaih buo hnyangx. Naaiv se yietc zungv benx biei hnyangx nyei Ging-Sou horqc. Nor se tov laengz zingh mienh muoz mbuo naaiv liuz bieqc norm leiz-baaix yie daaih aengx taan fangx taux yie mingh taux mbuo mienh nyei jiu-baang mingh ziex norm dorngx zoux nyei gong, buatc nyei jauv, buangh zuqc nyei siemv zingh wuov, daaih ndo wuov taan mbuox mbuo. Hnangv nor se